Hnub no peb mus noj tsiab pem liaj na. Hnub no yog hnub xiab 1 lub 1 hlis 2022 na. Rau ntej. Koj mus peb npuav li. Nej mas noj ib leeg ib thooj na. Peb cov, yawg koj cov txiv peb koj tsis nqa los los yawg? Yawg koj cov txiv koj tsis nqa los los?